Hun hoih hun pha hong pia hi. Pasian tungah nakpi takin lungdam, tua le siapa tungah nakpi takin ah lungdam ko ing. Hi na, Pasian hehpihna le i makaite i vaihawm siamna tawh Sunday School sia siamahte, Sunday School sia siamah tentan ka na kah uh a, tua tentan sungah thu hoih la hoih tampi tak ka na sin thei uh a, tua sung panin ah ka sin uh thute tawmcik khat tuni hih tengah sharing hong nei ding hi ning. Hi na, a masa in ah tuni topic ka kigen ma, tuni topic ding kong gen ma in ah, tuni biakinn ah kong pai kawm in ah mawtaw san limlim na mu kha hiam ci-in ah hong dong hi leng mi bangzah in ah mu mah ing nong ci uh tam? Tua le mu ing a cite in ah, tua le mawtaw san bangzah mu na hi hiam ci-in ah hong dong zenzen hi leng bangzah in ah na muh zah uh nong gen thei lai uh tam? Hi na, tua le a thei zong om ding, a thei nawn lo zong om thei tak mate. Hi na, tua le maikal tak ciangin ah biakinn pai kawm in ah mawtaw san na muh khat ciangin ah dollar 50 ta sum kem pa pacin in ah hong pia ding hong ci hi leh mi bangzah in ah mawtaw san i mu tam? I vek phial a kizong ngeingai thei maw? Tua le bangzah mu na hi hiam ci-in hong deng le, hong dong zenzen hi leng pen i vekin ah i muh zah thei sitset dingin ah hong lamen hing. Hi na, hih bangmah in ah i nisim nuntaknate ah Khristian khat i hihna tawh Pasian thungen ding opportunity mate a khuina i pen hong kipia den hi in ah, en ah i tadih tha lo, pay attention kei lehang pen tua khuanite in ah hong caw ziau dingin ah, tua bek tham loin tua Pasian thungen theihna, hotkhiatna, gen theihna a khuina i i neih lam zong pen a kithei lo thei hi. Hi na, hotkhiatna thungen ding i cih tak ciangin ah mite in ah pastor-te i nasep ding bek hi, ahih kei leh evangelist-te i tavuan bek hi ci-in ah kici thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah Khristian khat, Jesu nungzui khat hi ing, Pasian, Jesu gumpa honpa le honpa in a sang khat hi ing i cih a leh hotkhiatna gen ding pen mi kim i mawhpuak ahihna le bang hangin mite tungah ngen ding kisam ahi hiam cih a hang nam nga tawh hong gen hi ning. Hi na, why evangelize people? Five reason because. A masa in ah, bang hangin ah mite tungah Pasian thu mate gupkhiatna le hotkhiatna pen a kibang dangin ah hong zang ning in ah gen ding i hi hiam cih leh hih pen Jesu i hong thupiak lian pen ahi hi. Matthai a lian 28, a neu 19, pawlpi i thubulphuh. Tua ahih ciangin note pai unla midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Marka lian 16, a neu 15. Tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un. Pasian thu um Jesu nungzui mi khat hi ing i cihna kha le ama thupiak i zuih ding pen priority mate a masa a dihkah a i koih ding pen Khristiante i tavuan ahi hi. Tuma i sim Lai Siangtho tanih mun sungah zong i zakkhiat mah bangin ah hotkhiatna thungen pen mate Jesu i bangci a meng hong piak command Mangpau in ci lehang tua ciangin ah i ut le i ut loh thu tawh a kisai hi lo, i ut a i ut kei zongah i gen ding i tavuan mate ahihna hong phawksak hi. Dena i cihsa mah bangin ah Khristian sungah zong gupkhiatna, hotkhiatna i san khit tak ciangin zong hihte pen siate a ding hi, evangelist-te a ding hi kici thei in, ahi zongin hihte pen mi kim i mate Jesu Khristian khat i i hih ding i obligations mate ei i i tavuan ahihna a kiphawksak thak hi hang. A nihna in ah hotkhiatna pen mite tungah gen ding hi hang, bang hang hiam cih leh hotkhiatna pen mi khempeuh a ding ahih man ahi hi. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dong hi in a hong itna a hong lak hi. Johan a lian 1 a neu 12. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Roma lian 10, a neu 13. Lai Siangtho in zong Topa tungah huhna a gen, huhna a ngen khempeuhte in hotkhiatna a ngah ding uh hi, a ci hi. Hih i simkhiat Lai Siangtho in bang phawksak hiam cih leh Pasian itna pen, Pasian i hong hehpihna pen mi khempeuh a ding ahihna, mate, ama i hong itna in mi khempeuh a huamna hong kilangsak hi. Tua khit tak ciangin ah zong Pasian i hong kamciam hih gupkhiatna pen kumtamte a ding zong hi lo, hi tuam lo, khangnote a ding zong hi tuam lo, naupangte a ding zong hi tuam loin i vekpi a, mate, kumham, khangham, khangmawi, khangno, naupang a ding ahihna hong kilak mahmah hi. Hih sungah bang bring up nuam ka hi hiam cih leh a diakdiakin ah Khristian sungah pen gupkhiatna thu i ngen tak ciangin naupangte pen bangci kinawl khin denden, ki-exclude denden. Ahi zongin ah tuni in ah bang hangin naupangte tungah hih hotkhiatna thu gen ding kisam pen hiam cih leh Lai Siangtho in ah pen naupangte in gupkhiatna sang thei lo hi, Jesu tawh personal relationship nei thei lo hi cihna pen mun khat mah zong na ki-at lo ahih manin i gen ding eima tavuan ahi hi. A diakdiakin ah tuhun ah naupangte tawh gupkhiatna i gen ding pen a kisam penpen ahi. Bang hang hiam cih leh naupangte pen gupkhiatna sa ngat lo ta, mate, amau Pasian thu deih lua, ready mahmah, hotkhiatna sang ding amau ready ahih manin i gen ding a tavuan ahi hi. Tua bek tham loin ah dena siapa i Lai Siangtho sim mah bangin, mate, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial ngei lo ding hi. Naupang khat gumpa le honpa in ta sangsak thei, sangsak hi zenzen lehang, amah in a khantawn sungah midang bangzah vantung gam tun thei ding cih zong om. Hi na, hih naupangte pen i pawlpi, i minam, i gam makai ding, mate, ahih manin ah i gam makai ding, i future leader te pen en Jesu a thei le lamman a tawn mi khat a i hihsak ding pen i tavuan ahi hi. A thumna in ah, bang hangin hotkhiatna thu gen ding i hiam cih leh tuhun ah mite pen mangthang mahmah in ah a honkhia ding kisam lua ta uh hi. Tuhun ah people are lost and they need a savior, Jesus. Roma lian 3 a neu 23. Mi khempeuh mawhciat uh a, a honkhia Pasian tawh kingamla uh hi. Late nambat 51, tang 5-na, a khialsa mah in kei ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai a kipan a mawhsa ka hi hi. I pu Adam le i pi Eva hangin ah, mate, mi khempeuh mawhnopna lungsim neisa in ah i kisuak a, Mangkam in ci lehang, sinful nature kinei, mate. Sinful nature kinei in ah mawhnopna lungsim kinei. Tua bek tham lo in ah tuhun a nuntaknate ah mi khempeuh in ah leitung thupiangte ngaihsun lehang mi khempeuh in ah peace, daihna, lungsim daihna, lungsim nopna i zon laitak, mate, mi khempeuh in a kizong ahi ve. A diakdiakin ah tu laitak i gam ah bangci ngal tam lua, mate. Hi na, amau zong peace a kizong, mi khempeuh in peace a kizong. Khualam ah i om a, US ah i om zong a, daihna lametna a kizong tek ahi ve mi khempeuh in ah, mate, lungnop nading a kizong tek. Uhamte ci lehang zong ngal le sa tawh lungkham, sum le pai, natna satna, i it i ngaih khat i hong nusiatna a tuamtuam lungkhamna kinei. Khangnote ci leh zong kham thei nguih thei, ahih kei leh peer pressure a tuamtuam zong kinei. Naupangte, naupang neusite zong hi leh tu na social media, mate, YouTube tawh a tuamtuam, tua sung pan a zong amau negative influence tampi tak a om ahih manin ah, tua bangin mite kisia zihziah, mate, lungnopna kizong ngeingai ahih manin ah, tuate tungah a honkhia, a tankhia pha thu i ngen ding a kisam mahmah ahi hi. A lina in ah bang hangin ah ei Jesu nungzui mite in hotkhiatna thu ngen ding i hi hiam cih leh Pasian bawlsa mihingte i itna hangin ah hotkhiatna thu a ngen hi ding i hi hi. Johan a lian 13, a neu 14. Note tungah ka hong piak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Johan masa a lian 4, a neu 11. Ka it lawmte aw, Pasian in tua zahta in eite hong it ahih leh zong eite khat le khat i ki-it ding a kilawm ahi hi. Lai Siangtho hun save nadingin ah tuate nih beng sim dingin ah, tulaitak ngaihsun le uh cin nang na cancer dam theih nading zatui a omna, a kizuakna thei, ahih kei leh a damsak thei ding zatui thei. Leitungah cancer nei tam cih takau tam mate, zato ah a om zong om, a tuamtuam a om. Tua thei ngingei na nang tua zatui mite tungah va ngen kei le cin koi dan mi na hi tam? Hih hotkhiatna thu pen leitungah damna bek hi loin tawntung khamuanna, tawntunga Jesu tawh Pasian tawh manna thu ahih manin ah, nang tua thei ngingei napi in gen kei lecin bang dan thu um mi, Jesu nungzui takpi mah na hi tam? Gupkhiatna thu i ngen tak ciangin ah Jesu i hong thupiak ahi khat le khat ki-it ding i lakkhiatna a lian mahmah khat ahi hi. Tua bek tham loin ah, dena i gen mah bangin mite pen mangthang mahmah ta mate, tu hunah leitungah bang hangah piang ka hi hiam, ahi kei a leh ka pianna bang purpose ahi hiam, ahi kei a leh lametna bei leitungah mi tampi tak om ahih manin ah, hih gupkhiatna, hotkhiatna thu i ngen tak ciangin ah a kha bek zong a gum hi loin ah, leitung mahmah amau i lametna a guan le amau i a nuntakna a hang i theihsak nading a huh i hi ding hi. Hi in ah, a thupi penpen ah a kha un tawntung nuntakna Pasian tawh nuamtakin ah man theihna a ngah theih nadingin ah a huh ding i hi hi. A nunung in ah, bang hangin ah mite tungah hotkhiatna, gupkhiatna thu ngen ding i hi hiam cih leh, Pasian i itna le Pasian i zahtakna hangin ah hotkhiatna thu a ngen i hi ding hi. Johan a lian 14, a neu 15. Tua ciangin Jesu in, "Kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi." Pasian a it mite i hih manin ah hong piak, hih hong thupiak lianpen ahi gupkhiatna thu i gen ding pen mate, i itte i thu kimang ngai ve. Tua ciang Pasian it ding i cih leh hong thupiak ahi, hong thupiak lianpen hih hotkhiatna pen i gen ding ahi hi. Tua bek tham loin ah gentehna in i nu le i pa ciat ki-it mahmah, kingai mahmah mate, kigum mahmah. Hi in ah mi khat in i nu le i pa hong simmawhsak in hong zahpihsak leh bang i ci tam? En let pai a en ziau ding maw cih dan zong om mate. Hi in ah tu hun ah i kim i pam en lehang, mite in pen Pasian zong zahtak nawn lo, Pasian zong kihta nawn lo. Pasian kihta lo, it nawn lo bek tham loin ah Pasian a um mite na leng hong kisimmawh, hong kibawlsiat. Tua ahih manin ah Pasian a phattak le a biaktak ahih lam a thei ei Jesu nungzui mite in Pasian a kilawm le a kituakin a kibiak ding i deihna hangin ah gupkhiatna le hotkhiatna thu midang khempeuh tungah a gen i hi ding hi. Rom a lian 10, a neu 14. Ahi zongin a um lo pa uh tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? Ama thu za ngei kei leh kua in a thu um thei ding ahi hiam? Ama thu kingen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? Topa in tuni-a hong pai mimal kim khat ciat khamangthang veina hong pia ngiat ta hen.